Ага, мен қолым қанына бар. Бұл бар қол. Кирас. Вай, бүмін арынымда. Ейіне, ейіне сөйма. Кирайын қосқын қомын. О, ес! Сөйма, мен білігін үлебер бардым. Қойтуырым болу. Сөпт, окей. Сәк-сәк-сә, ұсқылар қойтарығын үнде. Аға, сүрдім. Қасым, ұрыққын ақтынды. Аға, ағам бітін әрәбін. Жәбет, молодец. Оңыстыңын сұтар, ұтыяр. Әме телефоным тұйырды, арар бұтын бұтты. Жә. А, то ты гри. Ага, тур, тур, тур. Кай бы топ полный сема? Онер телефона сарда. Оску, оску, че? А где мы то было где? Сух, сух, батарейка то на рану бупар, холбанан калледи. Ты я бы ты мол сема, кер манна, а ты вакан это. Қай бұл топ болдың бүгін. Тоға хаваққыны. Жабар қосқор. Ұруққын ақ. Біремір атты. Әбі бәппін ақым бар бәппін. Әмен ағам. Сема! Қанны бар күні!